til Ánægðar Víðar. Tónleikar verða haldnir á morgun til styrktar byggingu nýs tónlistarhúss í Kúlusók í stað þessum dánadögunum. Tekið á móti bæði fjármunum og hljóðfærum. Tónlistarhúsið í Kúlusók séu eyðilagðist í Árviðri og eldsvoða fyrir hálfum mánuði. Með því fór mikið af hljóðfærum og tækjabúnaði og þetta mikið áfall fyrir tónlistaristun þar. Kalar, vinafélag Íslands og Grænlands, fór strax frá söfnum og einnig hefur verið hægt að koma með hljóðfæri í tónastöðina við Skipholt í Reykjavík. Þrír tónlistarmenn frá Kúlusók eru hér á landi vegna tónleika í Eldborgarsal Hörpu klukkan 2 á morgun sem haldin í tengslum við söfnunina. Hún hefur mikla þýðingu fyrir samfélagið í Kúlusók. We play music instruments in our spare time and learning children Aðgangur að tónleikunum á morgun er ókeypis en þar leika meðal Spötu Mortens KK og Unnsteinn Eko Stefsson. Óskar eftir frjálsum framlögum fólks, peningum eða hljóðfærum. Töldum að myndi vekja meiri athygli á viðburðinum og fleiri myndu sjá sem faktisk koma þar sem þetta er viktig. Tónlistarhúsið í Kúlusók var hjartabæjarins og það var samkomustæða fyrir bæði börn og fullorðna sem við tökum saman og músík fékk að óma. Ég held að lokatakmarkið hljóta þetta að músíkin mjög óma þarna aftur að húsið verða endurbyggt. Sumir í Evrópu flóðframboða bara fylgduðna. Já, það er líka gerst verið hjá okkur til morguns. Aðeins að vera vindur á landinu og svo bara blasa við hérna róleheilbrigðinni og svo spennum sem núna bara fram við bóstan. Þú segir bara alltaf þetta strax á okkur fréttum en hans nú er ekki eðið tíðandi í bóttan. Já, þetta var frábært sigur og annað sinn sem að Ísland verið 2 útileiki í röð við þessum Krónos og þetta voru nú sannarlega glæsileg mörk sem að tíu skora þarna. En Ísland er í, skulum segja bara ágætis góðum málum í erinu. Við erum að kemta með HM-eftir, Frækins hefur á slóðunum og leikna með nýlókum. Íslenska liðið sigur í dag komist út í annarsæti erins. Slóðunar eru í 27. sæti og styrkleika því fall 36 sæti ofar Ísland. Gylfi Sigurðsson átti fyrsta færi Ísland.